Hello students, today we will start about cell membrane. So what is cell membrane? Cell membrane is having a surrounding on outermost covering, that is called cell membrane. It is a characteristic of animal cell and provide definite shape of the cell. It is also known as permeable membrane. Okay, so there are many structures or many models to understand the structure of cell membrane. First is lipid bilayer. Lipid means you know very well, and bi means two, layer means layer. So there is a layer, two layers of lipid. This was the ancient model and it was given by Grandel and Gorter in 1926. Okay, according to this, cell membrane is made up of lipid into two parts. This is the lipid into two parts. Outer region form head, which is hydrophilic. Hydro means water, philic means love, that is water loving, and polar, while inner region form tail, which is hydrophobic. Hydro means water, phobic means hate, that is water hating, and also known as non-polar. So this is the first structure of cell membrane. Now second one is lipid protein bilayer model. It contains lipid as well as protein bilayer. It was also known as membrane model given by Robertson, so it is known as unit membrane model of Robertson. In this, in 1957, Robertson was the first who explained the unit membrane model, and according to this, it consists of three layers: 1, 2 and 3 layers. Okay, the outer one is single protein layer, inner one is also a protein layer, and then it is having middle lipid layer. Lipid layer is single. This lipid layer is single, which is differentiated into outermost is head and innermost is tail, which is hydrophilic and hydrophobic respectively. So all these three layers are responsible for the formation of unit membrane. Now the whole thickness of this cell membrane is 70 to 100 angstrom. Out of these, protein is 30 and lipid is 40 angstrom. Okay, so this is the second model of cell membrane. Now third model is very, very, very important, which is called fluid mosaic model. This model is the most acceptable model of cell membrane given by Singer and Nicholson. It is given on the basis of electron microscopic and biphysical characters of cell membrane, and it was given in 1972. Now according to this, the protein, यहाँ पे आपके दो प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं. इट इज आउटर, दिस वन इज आउटर and this one is inner protein. Okay, and it form mosaic like structure. So lipids are also present outer and inner side of that layer of protein. Okay, so the internal protein is called intrinsic or integral protein, and the external protein is known as extrinsic or peripheral protein. These are the lipids having head and tail. These long structure is glycolipids or oligosaccharides,
which form a mosaic structure. Therefore, it is known as fluid mosaic model. Now, what is the chemical structure of the cell membrane? So, it is made up of phospholipid layer, cholesterol molecules, protein and carbohydrates. Phospholipid has polar molecule forming 40% of total cell membrane, having two parts, head and tail, which is having hydrophilic and hydrophobic respectively. Head is arranged outside and tail is arranged inside. This arrangement maintain the water resistant barrier. वाटर को आने जाने के लिए एक बैरियर के फॉर्म में यूज होता है. Now next is protein in fluid mosaic model, which is forming 55% of total cell membrane, which is divided into two categories. First is extrinsic, that is external protein. ये आउटसाइड प्रेजेंट होगा. इसमें एटीपी एंजाइम, एटीपेज एंजाइम प्रेजेंट होता है जो आपके एक्टिव ट्रांसपोर्ट में मदद करता है. ये सॉल्युबल होंगे और आसानी से इसीलिए टूट जाते हैं. नेक्स्ट इज इंट्रिंसिक. इंट्रिंसिक आपका मोज़ैक पैटर्न में होगा. ये वाटर सॉल्युबल कंपोनेंट्स के लिए हेल्प करते हैं. ये प्रोटीन इनसॉल्युबल होते हैं और इनको तोड़ना थोड़ा मुश्किल होता है. प्लांट्स में सेल मेम्ब्रेन सेल के नीचे प्रेजेंट होंगे और ये सेमी परमेबल. सेमी परमेबल मतलब कुछ चीज़ों को, सब्सटेंसेस को एंटर करने में हेल्प करें. तो सेमी परमेबल होते हैं, इसलिए ये मटेरियल्स के रेगुलेशन, फ्लो के रेगुलेशन को मेंटेन करते हैं कि कौन सा सब्सटेंस अंदर जाएगा, कौन सा नहीं जाएगा. नाउ 5% जो बचा वो 5% कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि ओलिगोसैकेराइड्स के फॉर्म में प्रेजेंट होगा, जो अदर सेल्स से इंटरैक्ट करने में मदद करता है. सो नाउ इन स्ट्रक्चर के बेसिस पे सम फंक्शंस आर देयर. फर्स्ट फंक्शन इज प्रोवाइड डेफिनेट शेप. नेक्स्ट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ मटेरियल. नेक्स्ट इज इन यूकैरियोट सेल्स it involves formation of locomotory organ also like pseudopodia, and also help in interact the interaction of cell with other cell. एक प्रोसेस इसके अंदर चलती है जिसको हम कहते हैं सोडियम पोटेशियम पम्प. ये एक एक्टिव प्रोसेस है जिसमें एनर्जी डिपेंडिंग प्रोसेस है. मींस इसमें आपका एटीपी का फॉर्मेशन होगा, यूज़ होगा, और इसमें सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होता है. इसमें कंसंट्रेशन के अगेंस्ट आपके ग्रेडियंट चेंज के अकॉर्डिंग मूवमेंट होता है. रेस्टिंग सेल जो होगा वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव बाहर के साइड होगा और नेगेटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव जो होगा वो इनसाइड होगा, क्योंकि ज़्यादा सोडियम बाहर होगा तो वो पॉजिटिव शो करेगा एज़ कंपेयर टू पोटेशियम. जब आपका मेम्ब्रेन को स्टिमुलेट करते हैं तो 3Na अंदर की तरफ मूव करेंगे और 2 पोटेशियम बाहर की तरफ, जिसके वजह से अंदर पॉजिटिव हो जाएगा और बाहर नेगेटिव. ये जो है इस चेंज के लिए, इस मूवमेंट के लिए भी हमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है. सो इट रिक्वायर्स 2 ATP. So that's all for today's topic, that is cell membrane. In the next time we will study about cell wall. Thank you.